Podcast kurdkî qisey keno. Heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê. Goşdarê ma yê erciyayî û ezîz, dem baş şima re, programê Vengê Ziwanê şima re dem baş şima re. Ma na rey onca bi Malmisanij dewam kenî. Meheme Malmisanij semedê ma kurdan pêroyîn qîmetêko zehf ercîyaye yo û çîyê kî Malmisanij vono ê çî seba ma pêrune referans ê, semedê çi ma bawerîya xo bi zanayîşê ey anî. Malmisanijî Diyarbekir de yew panel dabi, ma beşa yewin ma şima de pare kerdibi. Beşa yewin de behsê persê ziwanî kerdibî û cewab daybî tay îdayê xeletî ke derheqê ziwanê ma de, rastnuştişî de û gramerî de erzîyenê orte. Na beşe de zî Malmisanij behsê nasnameyê zazayan, kirdan, dimilîyan yan zî kirmancan keno. Sek zanîyeno no derheq de fikrê tewir tewir estî, meylî estî, xonamekerdişê cîya cîya estî. Grûba Xebate ya Vateyî semedê çi nameyî kirmanckî tercîh kerdo, derheqê ey de malumatêko hîra dano Malmisanij û derheqê rastnuştişî de ê xeletîyê ke newe newe virazîyenê û zirar danê xebata rastnuştişî, derheqê înan de zî malumatan dano Malmisanij. Ma nika goş bide vateyanê ey ê ercîyayan ser o. Ka mi va problemê zaf, problemê ma nameyê ma ra dest pê kena. Ê Zazaya. Name ra hema dest pê kena. Nameyê ma nika çi yo? Ma Zazayî ya Kirdî ya Kirmancî ya Dimilî. Yanî ma çi nika, yanî tabî miletê ma, şarê ma yew mintiqa de xo ra vato Kird, mintiqa bînî de vano Kirmanc, mintiqa bînî de vano Dimilî, mintiqa bînî de vano Zaza. Baş çiman ser. Zek mi va yanî qalîkerdiş de, qiseykerdiş no problem çin o. Feqet wexto ke nika ma nuşt yanî. Mesela ez binus ez vaja îşte, ez wazeno vaja ke Zaza köyü yanî. Ez vajî yanî dewa Zazan, dewa Kirmancan, dewa Dimilîyan, dewa Kirdan yanî çar hebin ez rê no ansiklopedî nîyo yanî. Ti yew cumle nusenî, ti senî ti çar nameyan nişî vajî yanî. Ti se kenî, ti mecbur gerek yew tercîh bikî. Yanî ma mesela Kirmanc tercîh kerdo, ma çi kerdo ez ey zî behs kena. Feqet verê heme çî yanî embazê ma mesela zaf însan fehm nêken. Çunkî ziwano nuştekî ra xebera xo çin a. Fehm nêken. Mesela o mîsal ma vaj Çolîgij o. Çolîg de xo ra vanî Kird. Yona vano Kirmanc, ya vano Kirmanc çi yo? Ma xo ra von Kird. Gerek Kird bo yanî. O bîn von nê, Kird nê, ma xo ra vanî Kirmanc, gerek Kirmanc. O bîn von nê, Siweregij, nê, bab ma Dimilî, çi Kirmanc, çi Kird çi yo ya. O bîn von, ya nika ma se kî yanî. Ma gerek yewî vajî yanî. Verê ez wazena vajî, yanî no yew mecburîyet ra o. Ne ki, yanî ma mesela, ma vanê Kirmanc ama nîno a mana ki ma Dimilî yasax kerdo, ya Kirdî yasax kerdo, ya Zaza yasax kerdo, ya ma îna ra hes nêkenî, ya ê xeletî. A mana de nîyo yanî. Ma yew tercîh kerdo, mecburî ma gerek yew bikerdî, ma Kirmanc kerdo, ma çirî Kirmanc kerdo, ê bîn nêkerdo, ez behsê ey zî kena yanî. Feqet verî gerek merdim nay fehm biko, no tercîh mecburî yo, yanî ti gerek yew tercîh bikî. Ê bînî zî qiseykerdiş de, qalîkerdiş de problem nîyo, ama nuştiş de yew îhtîyac est. Nika nê çar nameyan ra ez bi xo yanî goreyê ku ez zana, ez verîna rewna yanî serranê 70 ra ez nê çîyan de meraq kena, ser o vindeno, waneno filan. Çuk mi fehm kerdo, namey Dimilî û namey Zaza nê verî namey eşîr bî yanî. Verî namey yew eşîr Zaza bîyo. Yew eşîr zî Dimilî bîyo. Zaf rew yanî. Dima ma vaj namey eşîr Zaza o. Ê ke dormare înan, derûdora înan dî, vînenî ki mesela ma vaj Kurmanc ya zî Tirk, vînenî ki eşîre îşte Zaza ya, yew tewir, yew çeşit qalî kena. Dima yewna eşîr vînenî. Ewnên ê zî zey aya qal kenê, ayne ra zî vanê Zaza. Halbukî ê bîn Zaza nî yanî. Yanî ê zî a lehçe qal kenê ama a eşîr ra nî. No sebeb Dimilî zî wina o yanî. Feqet Kird û Kirmanc wina nîyo yanî. Kird û Kirmanc nameyê yew etnîsîte o. Mesela Kird nameyê yew eşîr nîyo. Ya zî Kirmanc, mesela Dêrsim de eşîr estî. Ma vajî îşte, yanî Alan, çi zana, îşte Abasan, îşte biyar mi vîrî, Milan, hem Demenan, eşîr zaf ê yanî. Ê eşîrî, ama wexto va Kirmanc, pêro Kirmancî yanî. Yanî tenya Abasan ya tenya ma vajî Demenan ya zî filan Alon filan. Tenê a eşîr kirmanc nîya, pêro eşîr, çünkü namê yew etnîsîte o. Kird zî wina, kird wexto to va kird, yanî ê ke a mintiqa de kam eşîr ra beno wa bibo, ê kird ê yanî. Semedê a ra nê di name, namê etnîsîteyî. Ma kirmanc tercîh kerd ama goreyê qenaetê mi kird zî merdim vajo, beno. Gama bînî zî mi va, ê bînî zî qedexe nîya ama nuştiş de ma o tercîh kerd. Yanî sebebê ma no yo yanî. Ma goreyê xo wina yew mantiqê ma esto yanî. Feqet ez zana problem beno yanî. Ez zana wext ma kirmanc nusenî, kurmancî reyde kewno têmîyan, uca yew problem esto. Yewna çî esto, na çekuya kirmancî, kurmancan yanî, kirdasîya mîyan de zî esta û sorana mîyan de zî esta yanî. Ma mesela verî mi nêzanayî. Mesela Kurdistanê Başûrî de, Kurdistanê Rojhelatî de, yanî Kurdistanê Îranî de, mintiqa Behdînan de, heta Şernex de, mesela mi goştarit Şernex yanî, nêvano kurmanc, vano kirmanc yanî. Ewro tabî na kelîma êdî bîya kurmanc, bîya kurd, a yewna çî yo. Ama mehelî, nika Behdînanijî kirdasî yanî, xo ra vanî kirmanc. Va ewro bîyo kurmanc. Yanî ez wazena vaj, a çekuya kirmanc tenya dêrsimija mîyan de çin a yanî. A zazay tenya zazay dêrsimij xo ra vanî kirmanc. Feqet çîyo enteresan ki kurdê bîn, mesela embazê mi Çiyay Kurmênc ra bî yanî, Cebelul Ekrad ê Sûrîye. Xo ra vatê kirmanc yanî. Ê kirdasî bî. Xo ra vatê kirmanc. Nika semedo ke na yew name o yanî. Yewna çî esto, tayn cayan de zî, mintiqa Behdînan de mesela, kirmanc seba ê rencber, gundî, dewij falan, înan ra zî vanê kirmanc yanî. O tabî semedo ke ê tayn serdesta, ê ma vajî miletê xo ra cêr dîya, înan ra vato îşte nê kirmanc. Heta ma hetî zî mesela embazê ke Pîran ra, Gêl ra falan zanê. Mesela Gêl de mîsal ez vaja. Gêl de mîrey estê. Key mîran, bava mîran ma vajî. Ê mîrey, ê ke mîre nî, înan ra vanê kird yanî. Halbukî ê bi xo zî kird ê yanî. Ê bi xo zî zazay, mîrey zazay yanî. Feqet semedo yew wext, nika belkî ewro wina nîyo ama yew wext de êna ê ke înan ra teber, înan ra vato kird. O yewna çî, o ma vajî hetê sinifi ra, hetê tebeqe ra yew mana xo esta. Feqet esas mana xo namê a milet o yanî. Tay merdimî naye zî suîstîmal kenî, vanê ke ya kirmanc, heta yew o roj mi dî, zaf, zaf enteresan, balkêş o yanî. Vano ke vano, ya vano kirmanc o, vano zaza o yanî, vano kirmanc Swêd de yanî, Îsweç de yew merdim xo rê veta yanî. Ya mi rê vano. Ya bira, hema ez çinî bîya, ti zî çinî bî. O nê şima yê ke tîya şima yew zî maya xo ra nêbîbî. Feqet nika yewna çî vecîyawo, şima zanî nika Zaza mîyan de yewna meyl esto, tayên îşte vanî Zazayî kurdî nîyî, Zazakî kurdkî nîyo. O tabî yewna çî, çî sîyasî yo nîya zaf. Çî tabî ê ke yewîya kurdan, ma vajî xurtbîyayîşê kurdan nêwazenî, ê zî teşwîq û tehrîk kenî. Înan ra mesela yew nuşt bi heta yanî, tîya de not girewt cayê de. Mesela vano ke nuşto yanî, o, no ke ez vana zî yanî yew unîversîte de mamosta o zî yanî. Mesela nuşt bi vat bi, vano ke yanî vano ma xo rê vano, vano ma Dêrsimijî, Erzinganijî ma xo ra vanê kirmanc. Feqet vano ma nika nêvajî kirmanc. Çunke eger ma vajî kurmanc, ma nizdî kurdan benê yanî. Çunke kurdî zî. Yanî ma semed ara vano ma vajî Zaza, çunke şaro xerîb ma ra vano Zaza yanî. Miletê bîn ma ra vanê Zaza, Anadolu. Heta nêwazan vaj Kurdistan, vano Anadolu. Nika mesela semedo ke nêwazeno vaj Kurdistan, vano Anadolu de zî. Halbukî Anadolu ma kure yanî. Anadolu zî û welatanê bînan zî vano şar ma ra vano Zaza, semed ara ma zî xo ra vajî Zaza yanî. Semedo ke xo kurdey ra dûrî fîno. O îqrar keno ke yanî, o bi xo vano ke yanî ê bi xo, xo ra vanê kirmanc. Tabî no zî fikro xelet. Çi xelet? Nika ma ve şima zanî muheqeq. Yanî nika her milet yew name, nameyê xo esto, xo ra vanê. Yewna teberê a miletî ta însan, ta şar yew name înan ra nano. Mesela ma vajî Alman yanî, ê a mileto ma ci ra vanê Alman. Mesela eslê xo de Fransizan în ra vato Alman. Fransizî vanê Aleman yanî. Aleman yanî Alman, Tirkan înan ra giroto, ma zî ma vajî Fransizan ya Tirkan ra giroto, ma vanê Alman. Ama Almanî bi xo xo ra nêvanê Alman yanî. Ê xo ra vanê Deutsch yanî. Mesela Îngilîz Almana ra nêvanê Alman, vanê German. Ê vanê German, ê bînî vanê Alman ama ê bi xo ne vanê German, ne vanê Alman. Çunkî ê nêvanê ki ya baw Fransizan ma ra vato Alman, ma zî xo ra vajî Alman. Nameyê înan German o yanî. Mesela Fîn, mileta ke Fînlandîya de yanî, ê mesela xo ra nêvanê Fîn, ê vanê Suomî. Yanî nameyê a milet Suomî yo, ê xo ra vanê Suomî. Ama şaro bîn, miletê cîranê înan, welato bîn înan ra vanê Fîn. Yan zî Armenî mesela. Armenî mesela ma înan ra vanê Armenî, miletê bîn înan ra vanê Armenî ya Ermenî ya Aramîn filan. Ama ê xo ra vanê Hay, nameyê miletê Armenî, Armenîkî de Hay o yanî. Ermenistan ra vanê Hayistan. Ha, nika ê nêvato ya bo îşte Kird ma ra vanê Armenî, ma zî xo ra vajî Armenî. Ama no Zazayê ma semedê xo Kurdan ra dûrî fîno, wina vano yanî. Ma ama maya xo ra çinî bî, mesela yo şaîrê namdarê Dêrsimijan esto Sey Qajî. Sey Qajî 1932 de wefat kerdo. Zaf yo şaîr û namdar û kilamê ey zaf ê. Mesela yo tenê yo beyt, yo misramê ey ra neqlî, mesela vano, ma bixeleşnîme şerefê Dêsim û Kirmancîye. Mesela yewna merdim behs Sey Qajî keno, vano, Sey Qajî melemê serê derd û dirvetan vî, yanî melemê derd û dirvetan bî, çîçegê cem û cematan vî, şagirt nêvî, şaîrê Kirmancon vî. Yanî no mana rencber dewij de nîyo yanî. Yanî şaîrê Kirdan bî yanî. Şaîrê Kirmancon, mêrik xo ra vanê Kirmanc yanî. Yan zî mesela yo deyre zaf namdar estê, Dêrsimij nêzano eger tîya de estê, ê hîna weş zanê. Silo Qiz esto, o zî yo şaîr û ma vaj deyrbaz o zî. Ê mesela yo kilama estê Derê Laç. Derê Laç o wextê qirkerdişê Dêrsimî zaf meşhur wêre, zaf însan telef kerdo Tirkan. Mesela deyr de vano kilame de yanî, ma vanê deyr, tayn vanê kilame. Mesela vano Derê Laçî bivêso, Yîvisê mi gavano. Bira pêro de na qewxa eşîrî nîya, merevê Kirmanc û zalimanê Tirkan. Merev yanî meherebe yanî, pêrodayîşî yanî. Yanî na qewxa, qewxa eşîran mîyan de nîya, na qewxa kam ya? Qewxa Kirmancan o, yanî Dêrsimijan, Kirdan, Zazan o, zalimanê Tirkan o. Yanî nika tîya mêrik de xo ra vano Kirmanc yanî. Wina bi seyan, bi hezaran. Nika yewna mesela, na mesela Zaza nê serranê peyan de aktuel a. Semedo tayn vanê ma îşte Zazay Kurdî nê, Zazakî Kurdkî nîyo, hetî ra tayn dezgehê dewletî înan teşwîq kenî, zaf problemî uca de estê. Na aktuel bîya, Tirkî zî munaqeşe kenî. Mesela tayn Tirk wardenî vanê ya îşte Kürtler demokrat değil, Zazalara işte baskı yapıyorlar. Tayn Zazay weriştî vanê ya îşte Kurmancî tada ma kenî, zulm ma kenî, îşte ma înkar kenî, nêse kenî, yanî propaganda wina ecêb vecîyay. Îşte zonê ma kerdo lehçe yanî. Halbukî Kurmanc zonê xo ra zî vano lehçe yanî. Yanî Kurmanc vano Kurmancî zî lehçe ya. Soran vano Soranî zî lehçe ya. Mêrik mesela vîdeo mi temaşe kerd, o yo Zaza TV akerd, uca yo akerdiş bi, açılış bi, uca propaganda kerd, îşte Kurdî ma înkar kenî, qestîn Kurmancî yanî, îşte zonê ma kenî lehçe. Ya zonê to xo ra, Kurmanc xo ra zî vano lehçe yanî. Yanî semed, vano zonê ma ra vano lehçe, semed ku ma asîmle bikî, zonê ma înkar bikî, orte ra hewalî. Kurmanc ê xo ra zî vano lehçe yanî, semed ku xo orte ra hewano, lehçe xo ra vato lehçe yanî. Tabî nê çî nika ma zaf komîk yenê, ama nê tabî milet ser tesîr kenê, ê zûrî, ê propagandayî. Zaf milet ser tesîr kenê, ay ra erjeno ke merdim ser o vindiro yanî. Nika na mesela yew vano ke, mi va ya çî xeletî zaf, yew vano, vano çekuya Zaza raya ewilî, o roj yew vîdeo de zî mi dî yanî, yew vano raya ewilî vano, Ewlîya Çelebî xebitnaya. Nika Ewlîya Çelebî o seyahatname ey şima zanê 1655 de nusîyayo, uca behsê Zazan keno. Ama zaf balkêş o, Ewlîya Çelebî wext behs Zazan keno, yanî tay eşîre omareno. Mesela îşte vono Lulu, vono nêzana, ma vajî Îzol, nê, eşîra, namê eşîra omareno, ê eşîra mîyan de Zaza zî est yanî. Uca ra merdim fehm keno ki yanî Zaza zî yew eşîre yanî. Uca çunkî wexto rêz keno, ê bînê eşîrî. Feqet ey ra zaf ver yanî, ey ra 325 serrî verê ey yew şecereyê Kureyş esto. Kureyş şima belkî zanî nêzanî, Dêrsim de hetê dînî ra yew ma vaj çi, ewlîyayê înan o çi? Ocax. Ocax yanî, wayîrê ocax o, zaf muteber o hetê dînî ra, pîlê înan o, Kureyş o. Şecera înan esta yanî. A şecere de mi xwu dî, yanî erebkî ya. Erebkî mesela, yew qisim esto, behsê nê sunnî vanê murîd, elewî vanê talib yanî. Behsê tay taliban keno, îşte filan talib, filan talib, namê ê taliban nuşto û her talib kam eşîre ra, o zî nuşto. Ê eşîran ra yew zî mesela erebî wina vato, bi herfê erebî tabî, vato talib Molla Nebî min qebîletî Zaza, yanî Zaza kabilesinden, eger tirkî ma vajî, Zaza kabilesinden filan kes. Yanî qebîla Zazan ra filan kes. Nika uca vato qebîle, û Zaza tenê nîyo, ma vajî Îzol, tîya mi nameyê înan nuşt. Mesela Îzolî, Badilî, Heyderan, Milî û Zaza. Nê pêro homaritî. Tabî nê pêro eşîr, şima zanê yanî. Îzol ewro zî estî. Îzol, heta Îzol Kurmancî zî yanî. Hem Dêrsim de estî, hem hetê Malatya û hetê Sêwreg filan de estê. Badil xwu ra ê zî kurdî, kurmancî, ma vajî Milî xwu ra kurmancî û Zaza nuşto. Merdim uca ra fehm keno, Zaza zî o wext yanî 1330 yanî. O wext namê eşîr bîyo yanî. Nika gege ma vanê namê eşîr, tabî vanê ya namê eşîr nîyo falan şima. Îşte wazenê ma înkar bî. Ya çi înkar, nika ma bi xwu Zazayî zaten yanî. Ma çi înkar kenê? Welhasil yanî na çekuyî verîna esta, na kelîme verîna esta. Yewna, yew tekstê goranî de, gorankî şima zanê kurdê Kurdistana Rojhelat û Başûr de goran estî, lehça înan nezdî zazakî ya. Elmas Xan esto, şaîr yo, şaîr o. No Elmas Xan 1733 de yew menzûmeya ey esta, uca de. Na menzûme balkêş a, yanî enteresan a, çir balkêş a nika vana. Mabênê Nadir Şah, Nadir Şah padîşahê Îran bîyo o wext. Mabênê Nadir Şahî de û Osmanîyan de yew şer, yew ceng, pêrodayîş, lej bîyo. O wext kumandanê Osmanîyan Wezîrê Azam Topal Osman Paşa bîyo. No Topal Osman Paşa, ma vanê bawkalê bawkal, yanî kalikê kalikê Namık Kemal bîyo yanî. Kumandanê Osmanîyan bîyo, înan o çî daw pêro. Înan o Îranîyan daw pêro. No Elmas Xan zî uca kumandan bîyo, wa fermandar bîyo. A menzûma xwu de behs keno, mesela bi goranî vano, vano tîpî ce Şîrwan, tîpî ce Goran, tîp manayê ze bölük, ze ma vaj eskerî yew yekîne, yew birîma eskerî ya. Vano tîp ce, yanî kurmancî vanê ji, goranî vanê ce. Yanî tîpî ji Şêrwan ege kurmancî vanê. Vano tîpî ce Şîrwan, tîpî ce Goran, mecengan yek yek çun bav û biran, tîpî ce Mîran, tîpî ce Zaza, tîpî ce Zend û tîpî ce Zerza, deste deste kerd tîpî qucaxan, balê beydaxan bî we çeraxan. Tîya de yanî wazeno ê nameyê ê eşîranê kurdan homarito. Vano nê îşte qehremanî bî filan. Ama çîyo ke nika ma eleqedar ken tîya de, çîyo enteresan, behsê zazayan keno yanî a mintiqa de, ama ewro a mintiqa zazay çin ê yanî. Ma vajî sînorê mabênê Îran û Iraq, sînorê Kurdistanê Başûr û Rojhelatî de. O wext mesela behsê zazayan keno. Na şîîr ra merdim fehm keno, 1733 de. Yo o het ra muhîm o no tekst, yewna çî zî. Nika mi va ya, ne zaza ser zaf spekulasyon, zaf zûrî, zaf çî vecayî, tam pisporî vecayî goya îşte. Mesela Weqfê Diyanetê çî? Weqfê Diyanetê Tirkîye, yanî Türkiye Diyanet İşleri Vakfı, Türk İslam, pardon, İslam Enstitüsü Ansiklopedisi neşir kerd. Ê ansiklopedî de madda zaza esta. Uca yew nuşta ama zafê ci zûrî, zafê ci şaş yanî, xeletî. Uca de mesela vono zaza îşte eslê xwu Zerza bîyo, îşte nameyê Zerza ay re vînî bîyo, dima bîyo zaza. Halbukî wina nîyo. Zerza yew eşîra kurdan a, ewro zî Rojhelatê Kurdistanî de esta. Lehça înan yanî mukrî ya, soranî ya, eleqeyê xwu zaza çin o yanî. Tenya name maneno. Zerza eşîra de ewro zî esta. Mesela nuşto yanî, se vono tirkî mi yew cumle ci ra neql kerda. Vono Dimililere Araplar Zerza'nın çoğulu Zerazi derler. Zaza kelimesinin aslının Zerza olduğu, zamanla R harfinin düşmesi sonucu Zaza'ya dönüştüğü düşünülmektedir. Nika mêrik îşte çîyo wina vejen, tabî nê çî vila benî yanî. Îşte ansiklopedî resmî yew çîyo. Diyanet İşleri Vakfı yanî. Ma vajî daw nuştiş yanî. Nika yewna mesela ke mi va ya çî xelet nusîn. Mesela yew nuşto vono ke şima hevalê, embazê ke Zazayê Kirmancî zanê, wexto ke nameyê ziwanan ma vanê, nika her milet de, her ziwanî de nameyê ziwanan estê. Ma vaj Tirkî de mesela wexto merdim nameyê ziwanî virazo, son ek vanê, ek yanî C ya zî Ç. Mesela Tirk, Türk, Türk, Türkçe, işte İngiliz, İngilizce, Arap, Arapça, Fars, Farsça falan. O Ç, C pa kenî ben nameyê ziwanî yanî. Nika Kurmancî de mesela o î yo yanî. Kurd, Kurdî, Ereb, Erebî, Fars, Farisî. Zazakî de wina nîyo. Zazakî de yanî kî yo. Mesela ma vaj Ereb, Erebkî, Faris, Fariskî, Kird, Kirdkî, Rus, Oriskî, Rum, Orumkî, bi kî ma vanê yanî. Nika yew nuşto vano ke, vano Grûba Xebatî ya Vateyî xebata standartkerdişî de sufîksê kî motamot sey sufîksê tirkî hesibnayo. Ma vajin nameyê miletê ereb û sufîksê kî danê ver û formê erebkî de nameyê ziwanê ke erebî pê qisey kenê virazenê. Zey işte o ke anî peynîya kelîme û nameyê ziwanî. Ama vano yanî Grûba Xebata Vateyî wina kena yanî. Ê virazenê yanî. Halbukî yanî nê vatey raşt nî, çira? Çunkî verê heme çî, ha, wexto îzah keno zî vano no ke o, vano no şaş o. Çunkî vano no ke tirkî de yew çî est, şima zanê, vano kaynaştırma harfi yanî. Wexto di vokalî, di venginî, seslî yenî têhet, bêveng yanî, ma vajî sessiz harf kona mîyan, kaynaştırma harfi bena. Mîsal ma vajî nika ga, kelîma ga yanî bi a qedîna ya. Mesela tu wexto vajî gao kej. Tu vajî gao kej, tabî ga o kej nêbeno, tu yew we dekenî mîyan. Gawo kej ya gayo kej. Yanî o we û ye uca kaynaştırma harfi. Fakat na herfi tabî kuena mabînê di venginan, iki sesli yanî. Ama wexto nika ma vanê almankî, alman bi nêqedîno, yanî bêveng nîyo, pardon, vengin nîyo, bêveng o yanî. Uca kaynaştırma harfi cab nêkena yanî. Wexto tu vanî faris, faris bi se qedîno. Yanî no kî seba eleqeyê xwu bi a herfa pêregirêdayîş çin o, kirmanc, zazay zaf zaf cayan de vanê, bi kî vanê. No yew bi yew ez persaya, heta tayê embazan ra mi va şima zî persî, ê zî persay, înan zî vat sobîna persî, yanî zaf bi dîqet, belkî ma vaj 20, 30, 40 sene ma persay. Û nuştekî zî ez zana yanî. Mesela Pali de ma vajî kirdkî, erebkî, fariskî, almankî vato yanî. Dêrsim de arevkî, farskî, alamankî, kirdaşkî falan dewam keno. Çermug de, Çewlîg de, Dara Hênî de, Aksaray de, Hêni de. Feqet tayn cayan de, tayn cayan de bê ke î zî vanê yanî. Mesela Melay Xasî, şima zanê, mewlido verên nuşto, Ehmedê Xasî. O mesela vano kirdî, nêvano kirdkî yanî. O raşt a. Feqet ewro ma vajî zazay, tabî ma îstatîstîk nişî viraz, ama sere 95ê ci belkî, neway çendê ci, nêvanê erebî, farisî, tirk, almanî, vanê erebkî, fariskî, urumkî, ruskî falan filan. Bi kî yo yanî, no Grûba Xebata Vateyî nêviraşto yanî, çi rê viraz, kotî ra senê virazena yanî. Milet şima nika şêr persî, wina o yanî. Ama o î zî tayn cayan de esto yanî. Zaf tayn, zaf, zaf tayn o yanî. Na mesele tamamen gramatîkal a yanî. Na tabî tamamen yew mesele gramatîkal a, gramerî ser o ya yanî. Yew nuşto, yanî reyna yew çîyo xelet nuşto, ay ra ez behs kena. Nika vano ke, nuşto vano, vano yanî, vano ke, vano ma wina vanê yanî, ma vanê mesela ez biberî, ez biderzî, ez bikerî, ez bişuyî, ez biwerî filan. Nê formê fiîlî gramer de işte İngilizce vanê operative mood, Tirkî de vanê istek kipi. İstek kipi yanî işte okuyayım, yapayım, yazayım, edeyim falan. Nika nê nuşto vano ke, vano no form î vajîyeno, yanî ez biwanî, okuyayım yanî, ez biwanî. Û ê wina vanî, raşta zî wina vanî yanî. Feqet tayê mintiqayê zazan zî wina nêvanî, nêvanî ez biwanî yanî. Di form estî yanî, yew ez biwana, yew zî ez biwanî. Nê her di zî estî zazakî mîyan, tayê wina vanî, tayê wina vanî. O vano ke, vano na mesela semedo ke, vano no semedê makî yo, O semedo ke îşte Pîran de makî yo, semedê Pîranî ra, semedê makî ra no giroto, wina nusenî, no xelet o. Çunkî o î raşt o, îşte ma vanî î, kurdî vanî î, zazayî vanî î falan. Tabî na mesela hîç eleqeyê xo bi makî bîyayîşî hîç çin o. Eleqeyê xo bi Pîranî zî hîç, yanî Pîran bîyayîş, Pîranij bîyayîş zî çin o. Mesela çi ez vaje yanî? Mesela hetê gramer ra eslê xo çi yo? Mesela makî nîya yanî. Makî yanî dişil qestê mi. Nika şima zan kurmancî de, zazakî de nerî makî esto, erîl dişil esto. Tirkî de çunkî çin o, tayê belkî fehm nêkî yanî. Yanî mesela kirmanckî de zî, kurmancî de zî her çekû, her kelîme ya nêrî ya makî ya, ya erîl a ya dişil a yanî. Nika von na semedê makî ra, îşte von o Pîranij wina vanê, îşte semedê înan ra kerdo, no seke vaj ma ser o ferz kerdo. Halbukî wina nîyo. Nika ma semedê ziwanê xo tabî ma nêwendo. Xebatê îlmî ziwanê ma ser o çin bî. Ma pêro, ez zî, şima zî, ma pêro daxîl, zaf çîyanê ziwanê xo ma nêzanê yanî. Çunkî çirê ma nêzanê? Mîsal ma vajî, nika ma, mesela ez Pîranij im, mintiqa Pîranî, mesela eleqeyê ma û Dêrsimîjan çin bîyo ya. Ma ziwanê înan nas nêkerdîn yanî. Yanî ma belkî heyatê xo de çend rey nê serrê peyenî tabî bedilîyaw ama verî, mesela hetanî serran 60 û tay, 80, eleqeyê ma û Dêrsimîjan çin bîyo, ma ziwanê înan nêzanê, ê ey ma nêzanê. Mesela ma, mi nêzanayê Dêrsimij xo ra vanê kirmanc yanî. Mîsal. Û hetê gramer ra zî wina wo yanî. Semedê hetê gramer ra zî ma xebera ma zafînî yanî. Mintiqanê bînan ra çin a û normal o ki çin a. Çunkî ma mekteb nêwendo. O dewa xo ay ko da, ê ma yona ko da. Mabênê ma de çend kîlometre, eleqeyê ma çin, ma nêzanê. No eyb nîyo yanî. Nika eslê na mesela çi yo? Mesela ma vajî tayê zazay, yanî tayê vanê, feqet no eslê xo de verî an bîyo yanî. Verî an bîyo, dima embazê ki wendo, zazakî wendo zanê, o formê an, dima o ne vînî beno, şono a maneno yanî. Kurmancî zî wina. Mesela kurmancî wina. Ti vajî gelê gundîyan, ama kilm o, yanî gelê gundîya. O ne nêvajîyeno ama esto eslê xo. Nika no zî eslê xo de an bîyo. Ê ma ça ra zanî, kotî ra, kure ra, komca ra ma zonê yanî. Çunkî tayê tekstê nuştekî, yazılı tekstî estê. Mesela Usman Efendî Babij, 1903 de Sêwregij o yanî, dewa Bab ra û Sêwreg ra yew mewlid nuşto. Uca de mesela ez dimilîya Sêwreg ez zana yanî, embazê ma estî, ez xo şîyayîş û ameyîş mi zaf bîyo, ez Çermug de mend, ez dimilîya înan ez zana yanî. Mesela ewro Sêwregijî bi a vanê yanî. Ê fîlê ke mi vatê mesela eger ez vaja, ma vajî, mîsal, nika ê Sêwregijî vanê, mesela ez bivîna, ez şira, ez vaja falan. Verî wina nêbîyo yanî. Verî bi an bîyo. Mesela Usman Efendî bo se vano, vano: Jew hîkayet qal keran to rê bira. Mesela ewro vanê, vanê qal kera, qal bikera. Nêvanê bikeran yanî. Ama ey wina vato. Yanî vano ke no mewlid ra mi neqlîye, vano, va min zerrî kerd şiran koşk mîyan, şiran, ewro vanê şira mesela, ez şira. De Sêwreg, mîyanê Sêwreg vanê ez şira. Mesela vano çi? Labelê vatin biney çiçî bira ez berînan şaş bîyan ya Rebbena. Şaş bîyan û berînan. Ewro mesela vanê, vano berînan. No tena Usman Efendî nîyo yanî. Mesela mi tayên dewanê Sêwreg de mi tespît kerdo yanî. Ewro zî no form esto. Heme ca de çin o, tayên cayan de esto yanî. Tabî ziwan sivik beno ya. Verî wina bîyo, no an bîyo, o qaydeyê kirmanckî de embazê ke wendo zanê, xortê ma yê ke wendo zanê, o an dima nêşono maneno a. Yewna form zazakî de esto. Nika no an ma vajî hem zazakî de, yew qismê zazakî de, kurmancî yanî kirdasî de, sorankî de, hewramî de, farisî de, pêrin de an o yanî. Feqet tayê cayan de, tayê mintiqanê zazan de no an beno on. Tayê cayan de beno un. Mesela ma vajî nan yanî. Nika nan farisî de, soranî de, kurmancî de, hewramî de nan nan o yanî. Zazakî de ma tay vanê, zafê vanê nan yanî. Ama tay mintiqa nêvanê nan, vanê non. Tay vanê non. O dima nan beno na yanî. Mesela dewa ma nê şenê vajî nan biyare yanî. O non zî beno no, non biyare. O bîn zî vano nû biyare. Nika wexto vano nû biyare, Yo kurmanc fehm nêkeno, nûn, yanî çi zono ke nûn nan o yanî. Na mesela yanî ma derg kerd ama çirê? Çunkî na mesela nerî û makî nîya yanî. Wendekarê ma, telebeyê ma zî Artuklu de amên. Mesela na a kotî ra vejîyaya ez nêzana. Tabî xelet vejîyaya. Vanê ya na mesela makî. Halbukî hîç eleqa xo bi makî çin o. Mesela fonetîkê ziwanî o yanî. Fonetîkê ziwanî. Heta nê farisî filan zî. Mesela farisî, mesela Tehran o eslê xo. Mesela ez Tehran mîyayen. Tehran eslê xo. Ama nika amî, çi vanê yanî, halk dili, ziwanê miletî de, ziwanê kuçe de, mesela farisî vûn Tehrûn, ez Tehrûn mîyayen. Înan de zî vera vera o an, tancan beno a, beno, pardon, beno o, beno u yanî. Mesela aşm, aşm yanî. Aşm ez verî peşînen vajî, yanî nika o çîyo ke zafaney zazan vanê aşmî, ay, yanî tirkî o çîyo ke vanê ay ama Sêwreg de, mintiqa Sêwreg, Çêrmûg a mintiqa de di çekuyî estî, di kelîme estî. Yew aşm esta, yew zî meng esta. Mintiqanê bînan de meng çin a yanî. Aşm û meng ferqê xo esto. Aşme, a aşma ke ma vajî asmên ra ya. Ama mengî aya ke 30 roj a, takvîm de yanî 30 roj ma vajî. Zafaney aşma 30 roj a. Ay ra vanê mengî, ay ra nêvanê aşme yanî. Ay ra vanê mengî, a bîn ra vanê aşme. No ferq esto. Muhîm o, ziwananê Ewropî de no ferq esto. Na çekû yo, çekûya zaf kan a zî. Mesela Avesta de esta, cayê not kerd bede bîne. Avesta de na, namê na herinda mang, vanê Manhe. Manhe wina tirkî vanê genizden ya pirnik ra wina veng vejîno. Dima o bîyo mang, meng, mesela ziwananê çî de zî esto, Pehlevîkî de esto mesela. O soranî û hewramî de zî esto. Hewramî vanê mange, soranî vanê mang. Û zazay Sêwreg vanê meng. Nê pêro kokê xo zaf kan o, ziwananê Îndo-Ewropîyan de zî mendo. Mesela mi tîya nimûne nuşto, vato mesela Yunankî de, mesela na çekû eynî kokê xo, eynî Yunankî de mesela mena, Latînî de mensis, Îngilîzî moon, Îsveçkî månad, Almankî Monat. Nê pêro na meng, yanî kokê xo yew o yanî. Feqet çîyo ke esas ke mi waşt vajî, nika nê nuşto vano ke vano namey aşman yanî, namey aşman, vano namey aşman nêrî ya. Vano ma vanê nêrî, nêrkî yanî. Halbukî mesela namey aşman makî, makî yanî, nêrî nî yanî. Mesela ti nêvanê no Nîsan o, ti vanê na Nîsan a yanî. Na Gulan a, na Temuz a filan. Heta mesela ma Pîran de yew di vatey amey vîr mi, mi nuşt bi tîya. Mesela vanê Nîsane çilk bi kîsane. Nîsane yanî qestê înan çi yo? Yanî aşma Nîsane de yew çilka varanê wexto ku bivaro, hende bereket dana ki yanî kîsey altunî kena yanî. Nîsane çilk bi kîsane. Ya zî vanê, mesela vanê Nîsane şî sere, pelê tuyere bi pere. Yanî na makî ya, nê rojan de ez verî ez mi zanan, ama ez zaf embazanê mintiqanê cîya cîyan ra ma persay. Ez zî sobtan embazan mi rê yardim kerd ma persay. Mesela Dêrsim de, Sîwereg de, Çermûg de, Şankuş de, Aksaray, Zazay Aksaray estî. Çewlîgî de, hema hema nê pêrun de makî ya. Namê aşma makî. Ma vat Edar, Nîsan, Gulan, Temuz filan makî. Mumkun o ke tayn cayan de nêrî zî vajî. Feqet sera 95, belkî 99 yanî makî ya. Namê aşma. Nika nê nuşto mesela se vano? Reyna mesela nê çirî, mesela reyna Pîran ra besta ya. Vano, esasê xo de Pîran de nameyê aşman nêrkî yê. Halbukî Pîran, ez Pîranij a, embaz Pîranij zewbî zî tîya estî. Tebera zî zaf xo şêr persî yanî. Pîran de nameyê aşman makî yo. Yew nêvano mesela Nîsan a, Nîsan o ya Gulan o. Vano Nîsan a, Gulan a, Hezîran a, yanî makî ya. Vano se, vano esas xo de Pîran de nameyê aşman makî yê. Tenya çend dewê cêrê Pîranî wina makî vanê. Halbukî dewê cêrî nê, dewê corî zî, dewê rojhelatî zî, dewê rojawanî zî û merkezê Pîranî zî. Yanî wexto Pîranij mesela ê vanê Nîson ya Gulon. Wexto vanê Gulon ya Nîson makî ya. Na Gulon a, aşma Gulon a, aşma Nîson a. Neke no Nîson o, nêbeno. Gulon o nîyo yanî. Merkezê Pîran de zî, Cêrê Pîran de zî, corê Pîran de zî, kiştanê Pîran de zî. O hîna muhîmêr, yanî na mesela hiç eleqeyê xo bi Pîran çin o, çunkî mi va ya, mesela Dêrsim de, mi tîya nuştî, yanî Dêrsim de vanê Gulane. Bi e, yanî qedêna makî ya, Gulane, Nîsane, Temûze, Hezîrane, Sêwreg de mesela. Sêwreg de vanê Nîsane, bi i qedêna, tan heta vanê Lîsane. Nîsane ya Lîsane û sowî. Çermûg de, Şankûş de, Aksaray de, Pîran mi gama bîn va. Welhasil yanî na tamamen yew îdîaya xelet a û nameyê aşman nêrî nîyo, makî yo yanî. Nika nê muhîm î, hetê ziwan ra muhîm î, çunkî çi rê muhîm î? Çunkî şima zanî cumle de, ma vajî cumleyanê kurmancî zî wina, ama zazakî hîna zaf wina, wexto ke ti cumle virazenî, yanî sifetê ci, fiîlê ci goreyê a çekuyî nêrî ya ya makî ya, goreyê ay bedilêno yanî. Mesela eger nêrî bibo, ti vanî Nîsan o, eger makî bibo, ti vanî Nîsan a. Ay ra yanî nê nêrîbîyayîş û makîbîyayîş muhîm o û wexto ke xelet vila bibo, xeletî zêde bena yanî. Yewna kelîman xo ser o. Xêr xo ma erê. Xo kendî tirkî de vanê ya, kendî yanî. O zamîro refleksîv, zonanê Ewropa de vanê refleksîv, yanî dönüşlü zamîr tirkî de vanê. Nika no zazakî de zaf formê xo est. Îşte xo, xwe, xwu, şima vînenê. Ê, o serîn zazakî yo yanî. Nika kurmancî zî bo, no kurmancî yo mesela. Kurmanckî de zaf formê xo est. Xwe, xwe, xwu, filan. Nê pêro estî yanî. Mesela kurmancî Serhed vanê xa mesela. Tîya de çîyo ke ez wazena vaj çi yo, nika nê demanê peyanan, rojanê peyanan tan be xe, we û wina nusenê. Û vanê no hîna munasib o yanî. Hîna baş o ke merdim wina bi o şekil binuso. Tayê wina vanê. Û tayê zî wina nusenê yanî. Tabî no zî yew fikir o. Feqet nika rast, yanî eslê xo çi yo? Eslê xo şima dîqet bikî ê bînan pêrune de yanî. O nê kurmancî, nê soranî, nê pêro zazakî. Û Avesta, Avesta şima zanî zaf kan a, kitabê muqedesê Zerdeştî yo. Avesta de mesela xwet o, xwe, yanî ew, ew. Erebkî de xwet ya xwed, ew o yanî. Farskî de xe, waw, dal nusîyeno ama xod waneno. Xod, xe o yanî. Tîya de o formê xe, we û esto ya. Şima biceribnî, merdim nişino ey vajo yanî. Nika ti xe şinî vaj, ti xwu şinî vaj, ti xwe şinî vaj, ti xo şinî vaj. Ama xwu, xwu yanî, wexto ti vaj îlla hem ez vana xwu, ti xe ra pey ya i filan gerek bibo yanî. Nika bicer nika xwu, xwu nêbeno yanî. Çi rê nêbeno? Çunkî no we dima û fonetîk de vatiş ey zehmet o. Semedê ay ra yanî tîya belkî 30, 40, 20 şeklê ziwananê îranîyan de xe, we û çin o. Çunkî ti nişî vatî yanî. Ne kurman ne zazay. Hema hema ki kes nêvato. Tay mumkin o, tayîne wina nuşto vato zî. Eger bibo zî zaf zaf tay o yanî. Çunkî vatişê xo zehmet o. Ay ra ma xo tercîh kerdo û xe, we û vatişê ey zehmet o. Û na mesela zî yanî, ez vana xeyr reyna mesela Pîran ra belkî girê bido. Eleqeyê xo na zî Pîran filan çin o yanî. Nika yewna çî zî namey, çend nameyan ser o xeletî estê. Mesela vato namey Çêrmûge, namey Sêwrege, namey Hênî. Behsê înan kerdo, vat namey Hênî rê, vato Hêni bi herfa e qedîno. Ey wina vato, Vate bi i nuşte, Hêni yanî. Vato îşte no xelet o. Halbukî ma, ez zana, ma Hênî xo ra zaf ma ra nêzdî yo, ma persayê zî. Hênî jî bi xo xo ra, qezaya xo ra vanê Hêni yanî. Semedo ê vanê Hêni bi i qedîno, ma zey înan nuşto. Mesela vato, seba Çêrmûge, nêzana embaz Çêrmûgij tîya de estî çin, mesela vato nameyê Çêrmûge nêrî yo. Halbukî Çêrmûg, ez Çêrmûg de menda yanî çend serrî, Çêrmûg makî ya yanî. Ti vanî na Çêrmûg a, ena Çêrmûg a. Ti nêvanî eno Çêrmûg o yanî. Yanî nêzana Çêrmûgij tîya est kes. Welhasil yanî xelet o yanî, Çêrmûg makî ya. Tîya de ez biqedîna û ez spas kena seba ke şima goşdarî kerd. Podcast Kurdkî Qisey Keno. Heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê.